ការវិនិយោគដ៏អស្ចារ្យជាងគេបំផុតគឺជាការវិនិយោគលើចំណេះដឹងយើងឃើញហើយថាគ្រប់មនុស្សជោគជ័យទាំងអស់នៅលើពិភពលោកមិនថាជោគជ័យទៅលើផ្នែកជំនួញមិនថាជោគជ័យទៅលើផ្នែកនយោបាយមិនថាជោគជ័យទៅលើផ្នែកការងារគ្រូបង្រៀនឬក៏ធ្វើការផ្នែកណាក៏ដោយគឺបុគ្គលជោគជ័យទាំងអស់គេហៅថាមានគេ common sense ណាមានរឿងតែមួយដូចគ្នាគឺពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាសុទ្ធតែជាមនុស្សដែលធ្វើការអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយធ្វើការអប់រំខ្លួនឯងជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយការអប់រំហើយនិងការអភិវឌ្ឍនេះគឺគាត់ផ្ដោតជាសំខាន់បំផុតគឺទៅលើការវិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងផ្ទាល់ខ្លួននឹងឯងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងក្រឡេកមើលទៅលើមនុស្សកំពូលកំពូលនៅលើពិភពលោកព្រមទាំងមនុស្សប្រកាយប្រកាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចគ្នាតាំងពីសម័យដើមមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាលោកទាំងអស់គ្នាដែលជាមនុស្សជោគជ័យគឺអត់មានអ្នកណាមួយដែលជាមនុស្សខ្ជិលហើយអត់មានអ្នកណាមួយដែលជាមនុស្សដែលមិនស្រឡាញ់ទៅលើការវិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងទេសម្រាប់ខ្ញុំខ្លួនឯងទៀតសោតខ្ញុំចង់ជំរាបជូនទៅដល់អង្គវេទិកាទាំងមូលផងដែរថាខ្ញុំចេញមកពីគ្រួសារមួយដែលអត់មានអីទេហើយខ្ញុំជាកូនស្រីច្បងដែលមានបងប្អូនទាំងអស់6នាក់ខ្ញុំដឹងតែម្យ៉ាងទេនៅពេលដែលខ្ញុំនៅតូចម្ដាយខ្ញុំតែងតែបណ្ដៅថាឪពុកម្ដាយខ្ញុំថាឲ្យខ្ញុំខំប្រឹងរៀនបើខ្ញុំចង់មានអនាគតល្អគឺខ្ញុំត្រូវតែខំប្រឹងរៀនអញ្ចឹងតាំងពីតូចមកគឺខ្ញុំខំប្រឹងរៀនតាំងពីថ្នាក់ទី1មកឥឡូវនេះអ្នកគ្រូរបស់ខ្ញុំថ្នាក់ទី1គាត់នៅមានបញ្ជនដល់ហើយទេចា៎គាត់នៅតែចងចាំថាខ្ញុំជាសិស្សឆ្នើមតាំងពីនៅរៀននៅតូចរៀនគឺតែតែទទួលបានរង្វាន់រហូតគ្រូលើកទឹកចិត្តដោយសារថារៀនទៅបានទទួលចំណាត់ថ្នាក់លេខ1ល្អនៅក្នុងថ្នាក់តាំងពីថ្នាក់ទី1មកដោយសារតែការវិនិយោគដ៏អស្ចារ្យគឺការវិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងយើងហៅថាការសិក្សាទៅលើការរៀនទៅលើចំណេះដឹងទូទៅណាចាប់ពីថ្នាក់ទី1រហូតដល់ថ្នាក់ទី12រហូតដល់យើងបន្តរៀនយកជំនាញវិជ្ជាជីវៈបន្ថែមទៀតហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញថាការវឌ្ឍនៃជីវិតនៃការគេហៅថាលទ្ធផលដែលទទួលបានពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំចាប់ពីវ័យក្មេងរហូតដល់វ័យជំទង់រហូតដល់វ័យកណ្ដាលមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺដោយសារតែចំណេះដឹងទាំងអស់នេះហើយទើបធ្វើឲ្យខ្ញុំមានថ្ងៃនេះបើអត់មានការវិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងទេខ្ញុំមិនអាចមកអង្គុយនៅទីនេះជាមួយនឹងវាគ្មិនដល់ប្រកែដូចជាលោកគ្រូដិនសមេធិរិទ្ធដូចជាលោកគ្រូសម្បត្តិហើយក៏អត់អាចមកជជែកជាមួយនឹងគ្រូរដ្ឋាហើយមកអង្គុយចែករំលែកឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ដែរដោយសារតែចំណេះដឹងទើបនាំខ្ញុំឲ្យមកដល់ទីនេះដោយពាក្យចាស់ថាចំណេះវិជ្ជាជាទ្រព្យជាប់នឹងប្រាណចោលលួចក៏មិនបានដិតក៏មិនឆេះនេះគឺជាពាក្យដែលយើងតែងតែនិយាយតៗគ្នាមកនៅកន្លែងនេះខ្ញុំចង់លើកឧទាហរណ៍ទៅលើឥស្សរជនបកគលឆ្នើមមួយចំនួនមិនដែលខ្ញុំស្ងាត់សរសើរហើយខ្ញុំតែងតែគិតថាហេតុអីបានជាលោកទាំងអស់គ្នាពូកែឲ្យអស្ចារ្យយ៉ាងនេះហើយហេតុអីបានជាអាចធ្វើឲ្យខ្លួនគាត់ល្បីល្បាញមិនត្រឹមតែប្រទេសខ្លួនឯងទេរហូតដល់ពិភពលោកថែមទៀតខ្ញុំលើកពីការវិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងនេះខ្ញុំលើកមនុស្សចំនួន3រូបដែលខ្ញុំមើលឃើញថាអស្ចារ្យមានខ្មែរយើងក៏មានហើយមាននៅបរទេសក៏មានពីមុនខ្ញុំអត់ដែលកាន់នៅក្មេងដោយសារយើងអត់ដែលស្គាល់លុយដុល្លារពេលដែលខ្ញុំចាប់ដើមមានក្រដាស់លុយ100ដុល្លារដំបូងខ្ញុំចិត្តតែមើលថាចាប់តាមមួយនៅក្នុងក្រដាស់100ដុល្លារហ្នឹងជាអ្នកណាគេខ្ញុំឆ្ងល់ណាក៏នឹងជាប្រាក់ខែទី1របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំចូលធ្វើការខ្ញុំស្គាល់លុយហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏ចាប់ដើមចង់ដឹងថាគាត់ជាអ្នកណាគេតែកាលពីសម័យហ្នឹងយើងអត់ទាន់មានអ៊ីនធឺណិតមានអីទេក្រោយមកក៏ខ្ញុំចាប់ដើមធ្វើការស្រាវជ្រាវពីអ្នកណាគេនៅក្នុងលុយក្រដាស់100ដុល្លារហ្នឹងតាមរយៈយើងស្រាវជ្រាវក្នុង Google អ្នកដែលនៅលើលុយក្រដាស់100ដុល្លារហ្នឹងគឺលោក Benjamin Franklin ដែលជាបេតាស្ថាបនិករបស់ប្រទេសអាមេរិកនឹងឯងលោកបាននិយាយឃ្លាមួយថាការវិនិយោគដ៏អស្ចារ្យបំផុតជាការវិនិយោគដែលហុចផលល្អបំផុតគឺការវិនិយោគលើចំណេះដឹងហេតុអីបានខ្ញុំយកលោក Benjamin Franklin ហ្នឹងមកនិយាយនៅក្នុងប្រធានបទផ្សារភ្ជាប់ជាមួយប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះដោយសារតែលោកគឺជាកូនអ្នកក្រីក្រចាគឺជាកូនអ្នកធ្វើសាប៊ូធ្វើទៀនលក់ទេធ្វើទៀនធ្វើសាប៊ូដោយដៃលក់ហើយជាកូនទី10នៅក្នុងចំណោមកូនចំនួន16នាក់លោករៀនបានត្រឹមតែអាយុ10ឆ្នាំទេហើយលោករៀនអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងរហូតតាមរយៈការអានសៀវភៅអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយថាការវិនិយោគនៅលើចំណេះដឹងដែលខ្ញុំបានស្ដាប់វាគ្មិនតាំងពីម្សិលមិញរហូតមកដល់ថ្ងៃនេះហើយប្រធានបទរបស់យើងនិយាយថាទម្លាប់រៀនពាក្យថារៀននេះគឺមិនមែនរៀនតែនៅសាលាតែមួយមុខទេគឺយើងរៀនមានទាំងនៅសាលាផងរៀនតាមរយៈបរិយាកាសជុំវិញខ្លួនផងរៀនពីសៀវភៅរៀនពីអ្វីៗ YouTube សិក្ខាសាលានៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះគឺរៀនដូចគ្នាអញ្ចឹងទាំងអស់នេះហើយគឺជាការវិនិយោគនៅលើចំណេះដឹងខ្ញុំឃើញការជជែកគ្នាមួយចំនួនផ្ដល់តម្លៃថាការរៀនគឺសំដៅទៅដល់ថ្នាក់បណ្ឌិតអនុបណ្ឌិតវាត្រូវហើយការរៀនដល់ថ្នាក់អនុបណ្ឌិតនិងបណ្ឌិតគឺជាការរៀនគេហៅថាលក្ខណៈ formal education ការរៀនជាលក្ខណៈផ្លូវការដែលទទួលបានសញ្ញាបត្រប៉ុន្តែការដែលរៀនឲ្យខ្លាំងខ្លាហើយរៀនមិនចេះចប់មួយជីវិតហ្នឹងគឺការរៀនដោយខ្លួនឯងរបស់យើងតាមរយៈការស្វ័យសិក្សា
lục hồ ra các bạn lợi đất tha đây lục hồ sản vật có riêng mang cả thân tế của mỗi tế tần ta là nét quát ai hơi riêng áp hiệu quả qua đó hộ đọc này tây chiên lục cụ hai chế ạ kẹt này dụng đất nôm krom hôn tham qua chiến mùi đó là bây giờ bài nhạc để cảm chỉ tiết lục cụ đâm sửa mê thì đất cả đôi khi nhận đáy tụ bây giờ lục cụ riêng chọc thân ạ anh lục bắn đất tì và tế thai tệ tôn tình năng khám thân này chùm liên cho con ông ta đi giá nhé lòng ấy tì krom ấy nấc tần ta lục cụ nơi tờ riêng là hồn hay nhưng mà đang thấy cái lục cụ đâm sửa mê thì đất cứ chia ở riêng cho bom mà nè đại ban ao sập hơi nhưng mà các ba môn kế về để nhóm nợ vợ ông ta các là ba cứ sập hơi đi chợ đẹp ăn thua chợ đẹp chàng quạt hà bậc nhóm trang rô xí ở nhóm ăn sập hơi đang sân nợ chân nhóm trang chấm hiệp chuôn từ đó bom ôn từ ông bị thi từng bộ đại hà ca vị đại dục lên chợ đẹp đăng cứ chỉ đường ở trà hay nhóm trang cho từ hướng lục Benjamin ở Franklin bằng tích hà hạt ấy bằng quạt ở riêng trong ban tài dục đọc cho nam hay quạt à khai chia bởi đa sát phần lực ở bóng giá hạ rốt Amerik bán đời xa tại quạt bị nhiều từ lời chậm lệch đăng bóng quạt. Quạt hạ được credit test investment is the investment in knowledge pay the best interest. Bạn này đúng thức hỏi phó là cái áo ca bạc khắp bóng mong nó bây trong bình chọc này ở đầm nào chỉ được bao dân cư viên hỏi ca tập hỏi là ổ khăn mình tên. Lúc mình thầm tại bởi đa sát phần lực ấy dân cận mơ và thiên nên thật đây xa rốt Amerik tràn mình tên. Tần tác hạt ấy mình kẹt vô rụng đẹp xe vô mà đạ kê vô từ rụng lô mà đạ kê rụng của đàm mà rồi đà là để thông trên kê rồi bỏ lôi Amerik. Đời xa tới lúc chứ mình đùm mà nè ai tự nhé nó lơ xin thiết xin nhà ai cử đi xin thiết xin nhà xong tiếp hiệp rồi viên bật tế bà răng bật tế Amerik bật tế ông lê hay cho hát lệ khá tớ rốt khoa mà nôi rồi bỏ Amerik tiết khăn ông ca thưa bỏ Amerik miên ai cử đi thiếp đi bật tế ông lê chẳng dân khơi thang còn tại trăm viên ban trăm tài dụng đọc nam sao hát đây bằng lốp ai ạ thì vật luôn ban khăn mà lệ là hốt đa lốp bằng sao tốc lôi là hốt mà đo lại nên mua lịch thị bác quát miên lôi là hốt tại đó cùng với chất trăm liên đà là đời xa thì chắc đang bị lôi mười con đà là ca phí xe máy con nơi rung tê chẳng đời xa quát cất tha quát đăng tha miên tay chùm này phải chia nâng hài cao vị này dốt nâng hài đại thơ ơi mình đúng nâng cư khai chìa mình đúng đó ọt chá hai cư chìa mình đúng đại ai chui mình thầm tại khuôn ai thế chui ban tiền krong kru xa hay nâng bị phục lộ hai xâm rạp khá nhóm vĩnh khá nhóm bất chỉ chưa chạm mà rồi phía rồi tha ca để dương riêng bị trứ đấy dương riêng bị trứ đấy hay dương riêng cất hai dương thở riêng thơ vơ riêng thơ vơ hai dương trơ riêng tự tui là tập hò để dương tự tui ban là tiệt mình tha là tập hò bạp nà thế và ra chơi rư có chốc chơi cả đói dương thở tờ riêng chẳng buồn nâng chân ca để dương riêng nâng cứ đời xa ấy đời xa dương thở cao vị này vô tờ lơi chùm này đăng bỏ dương hai dương khơi đôi chi nẹ bài thầm mài đôi chi xâm đạch bởi ra xong khởi chuôn nạt khơi nhớ lúc bằng xa tốc xa nạt đây đôi của ngài nhưng bởi khi nhông xe bị ấy đây mình chấp bác lúa cứ khi nhông thở tập bác và chẳng nạt nó còn bởi khi nhông lại khổ kẹt ca xe chỉ phía xa thầm mài chân số tha lúc thôi mấy cứ lúc không prang riêng ạ thì vọt tờ lơi chùm này đăng rồi bỏ lúc năng nạt cha cứ lúc bị này dục tăng bị lộn biên bị chôn cát mò là hốt đòn lộn sập quật tàu anh cứ lộn bị để dột tới chuyện này đăng kháng này tập lộn anh biên bành nha nó không ca bỏ prai phía xa và lấy sang rất mà chia và chuyện này nó crom rồi bóc khai dương ban hơi lộn biên sự mặt phía không ca prai phía xa xây xây tham tiết ban của mán phía xa tham tiết giảm suất chuyện này chứng nhâm trang vậy tha nơi tin đi mình tha ở bon ôn mình tha việc mình ở tiệm pi mình tha lục ruột tha nhâm chưa tha ăn miên ở nam muối hay là bon ôn tiệm off bạn đi xa từ ca vị này dùng từ lời chuyện này đằng nấn cư chỉ ca vị này dùng đó cha trên kề tề dương miên trọt chưa ăn phần nào cả đói bờ sân chỉ dương mình miên chuyện này đằng không ca cướp cung trọt nâng tế và dương ăn ai phượng trọt và bao dương cùng cùng đài dương cục ca dạng nào cả đói bờ sân chỉ dương ăn thưa ca sắc xa riêng sốt mình tham chỉ riêng loại ngày tế cư dương ăn ai phượng ở khuôn dương đi chuẩn đoán bàn tề bong ôn cả khơi nay tha à lời nít chia sẻ mai bị chạy bị chia cái ha tha bị chạy bị chia u sa cam buôn trịch buộc ở buôn trịch sồn chân bờ sân chỉ dương ắt che prau bị chạy bị chia tầng ở nông tế suốt ha ta dương nước ai đã tuôn sẻ mai ca nâng ắt chân ca bị để dục ắt cha bẩm phật rồi bao mình đủ dương nâng cư bị chậm nẹt đằng nâng hay miên tro bên na co mình sa đài bờ mình chân mình mẹ đôi lục hồ sầm bát quạt an sập hơi rò ngày lục hồ đơn sẻ mai thì đất bờ ta nhậm đằng quạt an sập hơi rò ngày hay khi nhóm nước quạt an sập hơi rò ngày đài khi nhóm pe nhóm coi nơi lơ tóc cứ khi nhóm an sập hơi cha theo bị can như thế này hay bảo pe khi nhóm đa hạt prán hay khi nhóm phơ ca ấy xanh xanh cứ khi nhóm bạc chỉ ôi dồ đạp hay nhóm bạc bạc speaker lừ lừ trong trong vậy tha cứ ở ai khát pe và liệt tê nó không ta liên bị prum biên chuyện này đăng tham mây chỉ tràn đầy cầm phong tài cát láng hay phơ ở dương đăng ai chấp vô chuyện này đăng tặng ở nâng mau ạ thì vật khuôn dương hay chui tại đó cầm hôn được bò dương hay dương ai cùng ngồi đi ở chi bậc cam rồi cả dương ai chui khuôn dương căn tam biên ọc cát sự mặt tập hiệp nông ca chấp vô cả lò lò hay khi nhóm pin chất ca chai đồng đầy được bò việt minh tăng tiền mà sơn mà đo bậc mình đi quạt ban chai đồng đầy tha ca na dương không prăng riêng ở thằng hay dương biết được vô từ đây chuyện này đăng tụ bây chỉ biên ọc cát ai chui mà đo là cả dương ở sơn phật bị đại dương này tha nó pe để khi nhóm tại chỗ room ai muốn hay đây bằng nhóm tay từ tuổi chục dây tam bất viêm mẹ chỉ riêng chai đó nè đời xa tại nhóm biết được vô từ đây chuyện này đăng nhóm chỉ riêng loạt ngày nhóm mà riêng là hột chẳng nó pe để riêng riêng chợt riêng nó khu cả ba riêng nó việt thủng
bạn tay khuôn của bà dân để thông dân mồn dân tự ấy tới bị chạp hơi lươn hay thưa ở dân ca cực ca chơi to bà đưa có ca thưa ấy tới cư dân bà con chỉ thưa bàn lươn chương nẹ phòng bà đài chẳng ca bị dấu nơi lời chẳng nẹ đăng nhầm nơi sẽ rộng màu bên thang cư vi chua dân ban chân nà chà chua dân ban chân nà cư thưa ở dân chương mà đúng miền sạch thiệp chương mốn chà miền tê của sao khăn chương mốn phòng bà đá tê của sao bà dân ai miền tì cầm nà tăng tay bà dân ạ thì vọt ạ dân ạ kê hà tha dương ắt không bận còn thay mi rót hai tế dương ắt dương viên nước cần này dương ắt từ một tỷ chẳng ca bị nhục đó trai trên tế bằng phật sư ca bị nhục từ lời chuyện này đăng lý bằng ôn ai thơ ban tam vậy ca riêng chia đẹp lại chùm nến về chia chi vẽ cha ca riêng tam vậy ta an sự thứ sĩ khan sẽ là thay ní mà sơn minh là thay sai tam youtube tam ca trai đồng lệ được bỏ đội bằng đơn sự mệt thì rất được ru rót hai được ru sầm bát việc thuần bậc ca được ca sen sen tiếp để quạt mình bèn thầm tập ban từ đây vậy cha cứ quạt thơ trên đặt tập hoa hái quạt mà gì bạc dường cha hay nhâm chưa tha bia mình ban cướp trong chơi chẳng ai bàn tay chấm nai nam vui để bom ôn ai liên ban hay vô mà ăn vọt ở trên chỉ là tập hỏi nhâm chưa tha bia nằm khơi thiệp ở cái hai là o và sa nó p nam vui anh ấy chi ở ca châu rùm ở chai đồng này được bọc nhóm ở tẹt tô tận đường ở ca bị dục đỏ cha trên cái bom hot cứ ca bị dục là chấm nẹt đằng hay nhâm xong bật hai mình thích tha mình đốt cái bậc ca chẳng ai sập tay chơi mình đốt bậc ca ăn hay bậc ca sập lỡ biết mình là tin ý quạt chỉ sạ xây luôn sạ vậy chà hai nhóm gọi đôi khi đại toa tận nhẹ bậc cai án toa tận nhẹ bậc cai đáp hai bậc cai riêng tập thơ ao chỉ vật bỏ phụ quạt nâng ban tập tuôn cái hạt thập hiệp rồng rương nâng sẽ đầy sọc tơi chỉ mỗi khi đại vì pro mà nuôi dưỡng toa tận miên tận o chà miên tận lôi mà giáng có ắt ban có ắt cả đại toa tận miên cái hạt tha tăng sọc hiệp tăng sẽ đầy sọc tăng chấm này bị chì tập dương ai đã toàn ở sáu mươi ca bắt bón đi hơi nâng ở sáu mươi ca tập bê khang ការវិនិយោគដ៏អស្ចារ្យបំផុតគឺការវិនិយោគលើចំណេះដឹងហើយអ្វីដែលជាសារដែលគួរឲ្យចងចាំថាលោកស្រីមានថ្ងៃនេះគឺដោយសារតែចំណេះដឹងបាននាំឲ្យលោកស្រីមានថ្ងៃនេះហើយក្នុងនោះលោកស្រីបានលើកនៅមនុស្សសំខាន់ពីរនាក់ទីមួយគឺ Benjamin Franklin ដែលជាបិតាស្ថាបនិករបស់ប្រទេសអាមេរិកដែលសារតែការវិនិយោគលើចំណេះដឹងបានធ្វើឲ្យលោកក្លាយទៅជាបិតាស្ថាបនិកប្រទេសអាមេរិកក៏ដូចជាមានរូបរបស់គាត់នៅក្នុងលុយ100ដុល្លារដែលចាត់ទុកថាជាលុយធំជាងគេមួយនៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកហើយទី2គឺសម្ដេចសង្ឃជួនណាតដោយសារតែទ្រព្យនៃចំណេះដឹងនេះបានធ្វើឲ្យលោកកសាងនៅភាពអស្ចារ្យសម្រាប់សាសនាខ្មែរក៏ដូចជាបាលីសំស្ក្រឹតផ្សេងៗអរគុណចំពោះការចូលរួមដ៏មាននៃរបស់លោកស្រីសំណួរសួរថាគ្រូជាអ្នកដឹកនាំនឹងយើងហេតុអីហើយមានស្អីខ្លះដើម្បី reconfirm បញ្ជាក់ឡើងវិញថាពិតជាអញ្ចឹងមែនដើម្បីខ្លាយជាគ្រូបានតើគាត់នឹងទទួលការប្រដាលគាត់មានចំណេះដឹងគាត់មានបញ្ញាគាត់មានអកប្បកិរិយាល្អធ្វើឲ្យគាត់មានតម្លៃនៅពេលដែលគ្រូមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់មានអេរិយាបទល្អគាត់មានតម្លៃគាត់មានឥទ្ធិពលលើអ្នកដទៃហើយមានន័យថាទាំងក្មេងទាំងចាស់នៅក្នុងសហគមន៍ក្តីក្នុងសាលារៀនក្តីនៅទីណាក្តីនៅពេលដែលគ្រូឲ្យអវាទឲ្យនៅការណែនាំនិយាយពាក្យច្រើនគេស្ដាប់ហើយគេធ្វើតាមមនុស្សណាដែលឲ្យយោបល់គេផ្ដល់នៅការណែនាំឲ្យគេហើយគេស្ដាប់ហើយគេធ្វើតាមគឺមនុស្សនោះមានឥទ្ធិពលលើគេហើយកាលណាយើងមានឥទ្ធិពលលើអ្នកដទៃចង់មិនចង់ក៏គេហៅថាយើងជាអ្នកដឹកនាំដែរអញ្ចឹងអ្នកដឹកនាំគឺជាអ្នកដែលមានឥទ្ធិពលលើអ្នកដទៃទៀតដោយប្រការណាមួយដោយអំណាចរបស់ខ្លួនដែលយើងមានបកគលឲ្យដោយស្ថាប័នឬមួយក៏ជាបញ្ញានៅពេលដែលមនុស្សគាត់គិតអីមិនចេញគាត់អស់គាត់ទាល់ហើយគាត់ទៅរកគ្រូដើម្បីសុំយោបល់សុំនៅការផ្ដល់ជាអាវាតជាអនុសាសន៍ឬមួយជាដំណោះស្រាយនៅពេលដែលគ្រូគាត់អាចផ្ដល់ឲ្យបានគាត់នៅរក្សាភាពជាអ្នកដឹកនាំបន្តដែរអញ្ចឹងលុះត្រាតែគ្រូគាត់លែងជាប្រភពនៃធនធានចំណេះដឹងនៃធនធានបញ្ញាទើបគាត់បាត់បង់ភាពជាអ្នកដឹកនាំរបស់គាត់អញ្ចឹងបានយើងសម្ដៅថាកាលណាយើងនិយាយពីគ្រូបង្រៀនដើម្បីឲ្យគ្រូបង្រៀនមានភាពជាគ្រូបង្រៀនមានតម្លៃអត់បាត់បង់នៅប្រភពធនធាននៅបញ្ញាប្រាប់គេយកទៅប្រើការទៅបានផលពីការទទួលនៅអាវាតនៅអនុសាសន៍របស់គ្រូគឺគ្រូនៅតែទទួលនៅការគោរពចឹងហើយបាននៅក្នុងសាលារៀនខ្ញុំនិយាយថាក្នុងសាលារៀនចុះ
nếu không xả riết là bây giờ lại từ chiếc crew bán toàn từ tôi là cao bậc đào tôi bây giờ dùng check an check sửa xe check bộ lê phụ cai sport còn na cái đó ấy dùng từ từ tôi cao bậc đào sân là bây vì phụ dùng từ từ bộ điện sa dùng từ check vi đồng lại cao sửa xa bậc sa dùng từ check riết chom plong mi riên cách tăng cao bậc riên dương trời che vừa mới ở ca một riêng bao dương nước miền phía phải kia đầm bay ở sa miền phía đẹp tiên sa nghi vô sa nghi nông tự tuôn bàn rô chia vị thi chia bệnh chia côn ca em xem trên đầm bay nghi sạp nghi vô chẳng hay bàn kiếm ra biển tha đầm bay ở khai chỉ phía chỉ nhẹ đắc loam bàn du vùng vải toa tai nhẹ đúc đẹp xa nơi chấm đẹp đắng trời không răng to su riêng bật thám để xa nơi nhà bọt chui nhẹ đợt tí chia thua chim bộ phục thôn thiên đo nhẹ đợt tí đâm bay đã xa đầm lấy rồi bọc luôn ai chẳng hỡi nhóm nơi tài lực tự chất tha oi lục vụ nạc cụ tiền ốc đè tự tuôn nghi chỉ cụ hỡi đại kỳ hai ưu tha chỉ lục vụ nạc cụ hỡi cứ thua mấy không răng sắc xa và thám thua chim bộ phục thôn thiên đo nhẹ đợt tí hãy cho con nghe dương chỉ cụ nó ngoài tra ơn vì phố thôn thiên mũi mình tra ơn đi trời miền thôn thiên tràn chẳng bà sân chi lục rù nạc rù cho lưu sma đầy tha trời chong nê chì bạch chi bà phục thôn thiên đó tràn cứ kru trời ta miền chùm nạc đăng miền bầm nắn đi ca bầm riêng chùi kì ở chết hai nâng ế giá bọt lõ cứ nằm lấy cứ nâng tự tuôn mộng ai chẳng nạc bê đà miền bầm màn chùm nạc nít cứ gọt miền thiệp chi nạc đặc nòm hời chẳng chăm xung chung rùm bà nâng sân hay dương nâng chạy chạy to biết lục rà thả bảo khôn bát ở quân trần ở chấm bù ở lục bản đất nhằm cắt thả bàn ở riêng si chấm rư bản thay đập bay cầm oai thả miệt ẩm nà ẩm nang group con đã thả group cứ chia đặc nom group cứ chia phổ phục này chấm này đăng group cứ chia phổ phục này bảy nhá group cứ chia phổ phục này area bọt thay thano hơi tai chia nẹp phổ phục này cá chui ở đó sai nẹp đất tì chia biết xếp về nẹp đất tì miền bảy nhá cất mình tránh tai cho xoay được group rồi cho bón hơi thưa ở phụ kê thưa tạm ក៏គាត់ណាស់នៅក្នុងការចូលរួមនេះប៉ុន្តែខ្ញុំនៅតែចង់បានថាអប់រំមួយដែរតាំងពីនៅកម្ពុជារហូតដល់ជប៉ុនរហូតទៅអាចថាអេឌីកេតទូទៅឬក៏អប់រំផ្សេងៗរហូតដល់ឆ្លងប្រទេសទៀតមានអីដែលជាសុភាសិតឬក៏ទស្សនៈឬក៏ពាក្យស្លោកឬក៏បានមើលឃើញប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ស្អីខ្លះដែរដែលបានបន្សល់មកបញ្ជាក់ថាគ្រូហ្នឹងគឺជាអ្នកដឹកនាំសុំមានទេបើមានសុំអាចផ្ដល់ឲ្យមួយពីរអីដើម្បីជាការបណ្ឌិតបន្ថែមអ្នកដ
quạt hay pi là cái chết đáy và đáy kim toàn chắc cái từ rồi quạt hay cái vô tha ca sơ cục chủ môi kru bù riêng cư sơ cục chủ môi bà nhu vòn cái chắc thuộc ta kru bù riêng cư chủ bà nhu vòn chọn phục mình nè không có một nà mùi nơi không đồng bọn nà mùi mình ai tha dương chỉ kru bù cái nơi không phụ mùi dương ai chỉ kru bù cái nơi không bà tích mùi thì chân ti tăng đại kru cho chứ có bằng hai nhóm bí mà phía bà kru đài chân lúc đó tha không bằng chắc nhóm tha nhóm nâng nơi chăm thu đồng nào chăn chăm có chỉ kêu bồi điền nơi chăn cả lại chăm cho bồi điền nơi chụp bốn phong chăm điền nơi chụp bốn phong nơi sọc kê đó tây tiên tam bất kêu bị chặt tục tha chi một lúc mình nét đam biên bạch đô cọc đào chi một phút này bà nhá bà kê tới cứ qua tai đam biên này chẳng mà sân chơi dương trong đại sa kêu chi đẹp đặc nom chi một lúc là o chi một lúc chỉ phục hộp đặc kỳ bằng kẻ bán tôi là cứu đã xa sạm mặt thiếp ở miền hay đã xa sạm mặt thiếp ở miền nó bởi sân dương ọt miền sạm mặt thiếp tí dương ọt ai ao dù bó kỳ cao tì hay mình thấm đạo dù bó tí là lỡ cứu nông sạc bó tìm phây môi nít kỳ thảo ai cứu nó thơ chủ mối kỳ đài chân ao dù bó kỳ phóng thơ chủ mối kỳ phóng bản kỳ chừa chân trong mình chóc trong trong mình dây tha cứu cứ chi bộ cô đã miên chỉ lại cái này chỉ đã được nom nắng cứ quạt miên thì có cái đấy quạt cứ chỉ một lúc đã miên đo nước cao chưa chẹt
đòn nẹt đặt tới hay khi mình đã ngó khi mình đã song sai thà kêu ao dục bò là cõi cái tai này vô thà kêu tai đã ao dục bò là o hay ở đây trong ban ấy thà lọc bị vĩnh bị sát tê trong ao thà sát rung rướng trong ao thà sát phun phuốc trong ao thà sát chụp chế hay ở đây trong ban ấy một bình tê hay đó ra thà kêu đã xa nơi tầm lại đặt trong điều phòng một bình bình nít cái chạm tục thay chỉ kêu là o hay chỉ kêu đây chỉ kêu thôn thiền và kêu kêu này có phục thôn thiền kêu khác quan bên thôn thiền tạch thôn thiền nó trong trong vậy bị thôn thiền bản nhà thôn thiền chạy đủ lệ nông ai như hay nông nông bị phục lục nấy cái vô được nia cái tha kêu cứ chỉ có phục thôn thiền chạy căn tập chán căn tập cần mền mền miền thôn thiền chạy cái hay ó hết nè kêu quan miền thôn thiên chủ này đang bọc quạt đang bồng nấn bọc quạt đang quạt đa trái cây can trái quạt can đặc can can tiền chủ này đang cuốn quạt can tiền ca của rục sả lánh can tiền ca của ông tro hơi nâng can tiền cật yu chân nick huy chủ này đặc điểm trong sự cọt bật hai ông quân lục lạt thả bát ông quân chụp phù hợp lục bận đất nhầm cật thả vài đại lục bận đất bàn này dễ hạ bởi đôi chiều bánh si cho thực lòng phần lưng được gặp nọt cầm đất nơi về đại kiện nặc hơi kêu cứ kiện nặc hơi bị cái hai bé đồng cọ cái đó nó khởi kêu cứ chia bản đồ là ó nó khởi kêu cứ chia nẹp gặp hộp này bảy nhà rồi còn nẹp đây đó cài chỗ rùm chui thời nẹp đầu tiên quân lớn nick trong sông cho long cho mau lục bản đất mặc kim sơn bình bảo đồng lục bản đất có nơi tại sầm núa đặt ai nơi tại trang bàn cao bảy chạ bàn thay pi lục bản đất nông niệm thà chia nẹp ở rùm nẹp đây nắng ta miền ấy đã bằng chạm bằng thai vẹp bọn ta cứ chỉ là được nóm thời mà miền số phía sất được có tốt nạ được có ấy vay xây để chui bằng chạm bằng thai còn tốt có cần thật là xong chơi lục ở bằng đất bọc kim xuyên bạn đừng không có cơn xong chỉ biết xuôi thì mấy tiết là mẹ tạm làm chạm nặng để ổn nghĩa bạn bạn chân đôi chờ đồ cừu nè cừu bọc dương đại quật miệt bọt từ sau thời nâng miền ca ăn uống vật sẽ tận từ nâng ca nghỉ chữ kru nâng bỏ trái thì hồ hai mà hai miền đây thả vì mình thử chỉ khóc nia vào bàn thế thì của bùi dương tam mà bùi dương tam bỏ trái vì rương thật ta kru nâng chi nữa ná thời miền cũng đất chi nhạc đất nôm vì bùi dịp kiếp nhạc đất nôm nâng cư dương nơi để bỏ trái và hạ bài này vì mình không biết ngay thế vì vừa bây giờ bỏ được khó ngay ở nước mình đã khó khi này dùng mình đẩy cừu và đấy ở với để các nhóm bạn có bạn chơi luôn và từ sau nên tất cả trái kêu của đôi chị bạn bỏ trái thì muốn mà đuổi vào áo thì cứ chia mẹ của tỉnh để các nhóm bạn sử dụng tăng phí mẹ muốn và hỏi thì mẹ của tỉnh nước mình đây thật cứ chia mẹ nom lời mẹ bằng hát bằng hai và bằng hai lời vừa lời trụ trai lời đã bấy ỏi mẹ chụp non cầu nâng quật đà ta đòi nhiên hiệp trầm tới nâng nghề xuôi và miền tụ vật tập hiệp miền sọc gặp cái hai sọc tập hiệp sọc mà là hiệp là o chẳng hai bàn chía mẹ để cái hai thà trụ trai lời nâng cứ chia nẹ đất nôm nâng hai để dương hai thảm mẹ của tỉnh này chẳng bà sân chia dương ất miên hiệp chia nẹ đất nôm vì miên này thay dương mình hiên tư môn kế dương mình miên bọt tỉnh sau nông ca đa môn kế tô kê mình ao dùm lại dương khi mình cổ rụp dương chưa chạy dương cả vì vô dương ất miên bọt tỉnh sau ất miên cù ca cái thay thảm hiên hiện từ môn kế và chôm nâng hà ni phây môn kế hỏi bàn dược rương ra trong ốc đề luôn lọt chuột lọt lòng cắt lọt đằng nâng dược màu pháp dược màu bằng hạt bằng hàn nâng ca phía đòn nhạc đào tạc chẳng hãy bàn chìa đại dương thái thạc kru chỉ nhạc đất nóm cứ thử miên nhạc đào tạc follower và chẳng follower miên nhạc đào tạc để đào tạc chứ cứ kế chỉ nhạc phân cái hai ta sai lừa dương hỏi nâng nhà chùa của Việt Nam nơi lừa dương chẳng thấy ban chia kru tầng ốc cứ miên ở chăn tẹo muối miên cù ca muối cứ vừa vầy vấy ở bàn trầm trớ ở miên tiệp lõ
và miền chụp chụp bạc lót đang bấy cùng áo ấy việc hải tham miền họ bạc quá đó nẹ để đà tả chẳng hay ban chia cái lõm áo dương mưa cứ tăng vì quạt khoảng hạt tam nạ tôi tăng vì nạ cậu ma là hốt đó nào đồng sầu tá cứ nơi tại chi diếm rồi vị thi sạc bằng hạt bằng hái nơi ở với đây chỉ cua cá ở với đây chỉ trứ đấy ở với đây chỉ cá ăn quạt đấy chui đó nẹt để đào tam quạt nẹt để chui chạy lượt quạt đại dương hải tam côn ta và dương mưa vi say na cả đời mình tha tại vi say đại dương thập đau đớn lừa cả ốp rum nâng bị chạy cái gì vẽ quan chỉ mũi trứ đấy vẽ tương tương nâng bị chạy cả vị trí vẽ tương tương nâng vị trí sạc em xem chính rất là miền cù đúng không? Cù cứ chỉ nẹt ăn uống nẹt đặt nom nẹt bị sao muốn hỏi bạn nhớ ở riêng đại luôn bạn thương bạn đặng nữa nhớ tới tự đặt nom kia phải tỏ chẳng hãy bạn kia nông ở cù ca này ca nghe đặt nom cứ cù nó miền hồi dài mà miền này thà bà sân chỉ quạt ở trẻ ở đặng quạt mình ai từ từ nom thì đào tạo một bài và hơi được lượt muốn vẽ muốn được cho bạn phải dựa đó là khi thăm mẹ của tên nữa mẹ của tên nó cứ sầm khán của vậy cái mẹ của tên nên dừng ai para bàn chờ này để khi ông dạy thăm mẹ của tên sầm mẹ tại mẹ bị say sầm mẹ bị say thì sẽ cho đại cái hai thằng nom nhiều tôi cái hai mẹ của tên ấy nó cũng chỉ nhận đặt nom vấn đề ở vậy thì dừng gì chế thì dừng chọn gì đó cứu để đặt nom sa và mẹ đặt nom sa chúng dương ai ta cứu cứ chưa mẹ tôi tết để đặt nom crom mà đục hai crom mà đục nó cứ chia cầm lắng thôn thiên và nhà và chia cầm lắng thôn thiên và nhà chúng tiêm tia nơi ấy cứu để miên tiệp kha han miên tiệp rừng mòm nâng cái hai ta thưa leadership cái hai ta nom một kỳ và tư môn kỳ và thiên môn kỳ bị vô nhẹ để đào tam thị trấn kim mười trăm mười kru nè bờ kru tư mình rúi kru mình hiến à nếu cứ miền tây thanh nhẹ được hàng khởi nước trăm mười qua để chẳng ở thiệt tam thì chẳng ban hạ nếu về để dương màu thui chữ kru từ tiêm tia dương nước chìm nhẹ cái hai tha miền tiệp on a thái miền tiệp ở chỗ bản loạn được nông cả đất nom được nông cả tầm rải tầm rong rồi cũng bằng hạt bằng hai kì cố gắng ai dương bằng hạt kì bằng hai cái khó chẳng nhẹ lại đào tạm khỏi nó cứ khó hạt nếu bạn cầm lòng dùng quân tất cả đại dương nhóm bắt đầu từ lưu và phía sau được nhóm châu ruộng chụp này được nông ca tôi chụp cử bằng hạt bằng riêng này nạc ở đồng và sắp xa đấy từ nông nghiêm chụp cử cứ dương miền xa mạng đầy mối miền này thay dương dương phải giặt và giải dương dương sắp mặt được hiệp bằng dương nữa màu cứ chia ca chia trời vì say mối thói nòm nòm dù vì chuồn dương nữa ai ở phần trai ở đào tạo ở vây đây chỉ cụ đại dùng cùng chiếc trừ cả tiền trong xe lửa khoa tiền chụm nè chụm nhiên vì chi chi viện đại quật trừ châu ruộng và to về nặng chẳng hãy bạn chỉ cứu cư chuyện nhẹ để nôm dù vị chua nọ và cư chuyện nhẹ nôm lời dù vị chua nọ và bản thân cứu ất miên sử mắt được tiếp cứu ất phương phương lõ chẳng nè đại đa tam nó có gì dù nâng nâng phục rất từ ta mà vây đây chỉ tùng vừa được bọc cừu nâng ngày vì bố đôi chỉ bật toàn mùi chân bởi xanh cừu viết từ chân dương cụ tam bật toàn nâng ngày chứ bạn là chỉ tu tới dương sẽ nói ai tầm lấy thạm cừu gà nà quạt thì dây ở vấy cứ quạt trở để riêng trong tầm rong hỏi bản trọng tu bây thạm phải giả cả rưu cho xung cung mình toàn bản dù bị chôn rồi có thôn thiên mà dù bị chôn toàn bản đã ở tam ở trống vận tải cứ nên để chia riêng tầm mong vừa ở lo ở xa chẳng ở chỉ bị xét cứ ở vây đại dương hai thai chỉ tiếp được nom đó từ ca bẹ chân từ nâng cao vì ca tất chất nâng kia dần đấy cứ chỉ nhẹ lẹ bằng miền này thả quật quật chia riêng quật lẹ bằng miền tất chất quật có lõ quật chui mà chui kế nẹt đất nón cứ chui nẹt chui bắt đầu tụt nứt chui bằng hạt ấy chui cà phê chui lương chui kế mà trong ao kia chết trong ao kia bạc cái trong ao kia lọ mà và anh nó tật chật ao cai vì cá cô thử để cái hai thằng vừa lọ này
vừa lo bị gần đây cái gì cả riết chậm nếu mấy ao viên miền lẻ cái nào tìm mưa tới xong rồi và bạn này này ai vi cha còn chẳng này chứ ban vi vẹp còn từ từ này chụp mới chẳng còn những viên ảnh từ đầu vào ta cứ chia mẹ của tịch ngôi để bạn chui tầm ra tầm rong còn hạt còn hạt lấy ao kia từ rồi từ lọ và chẳng nữa cũng của quát được xa nó bọc mà nó sẽ chiết nơi lưu bị phục lưu ở đây rồi có bản đa vật tích chuyên lương thành năng vật tích dưỡng của dương lọt lông khác là dương liên bèm hạt sát liên nhạc đất nông lo lo đại sắp tay chìm nhạc cái hai thà riêng sâu vì ấy vì cru rồi giờ máy đám chẳng như thà kìm nhìn riêng cứ chữ cru và chẳng xong bây giờ nạn đặc nôm không thông nâng có thể là tự riêng chẳng bằng là về tự riêng thời gian rực rũ chẳng bởi dương rực rũ rũ tôi là rũ và cả rũ miền xe mặt tiệm anh đứng bằng ai chui tầm rộng tự nâng đặc nôm khi tự hủy hỏi bằng lời lọ và nít chi dùm nói mươi địch nhầm bà đó là chi tụng địch lạc lạc nâng nông chùm bệnh chùm bốn đi bà xong bỏ quân bắt ครูគឺជាអ្នកដឹកនាំដោយមានអំណាចពីវាគ្មិនរបស់យើងតាំងពីរូបសិតតែមានជំនឿឬក៏ជឿជាក់ថាគ្រូគឺជាអ្នកដឹកនាំឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចូលទៅសំណួរទី3ដែលជាសំណួរសំខាន់ដោយដោយឆ្លើយអត់តាន់ឲ្យគិតច្រើនទេថានថាបើគ្រូរបស់យើងមានរហស្សនាមឬក៏អត្តសញ្ញាណថាគ្រូនឹងគឺជាមនុស្សល្អហើយមានសមត្ថភាពទៀតបើគ្រូមានចំណុចពិសេសពីរនេះតើពួកគាត់អាចខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំដែរឬទេ យកខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមពីលោកបណ្ឌិតមកគឹមស៊ុនមុនសូមរៀងខ្លីអានឹងដោយសារតែបញ្ចូលរឿងល្អឬមានសមត្ថភាពជានឹងមានសំណួរខាងក្រោមប៉ុន្តែថាបើគ្រូគឺជាមនុស្សល្អហើយមានសមត្ថភាពទៀតតើគាត់អាចខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំដែរទេហេតុផលអីដែលគាត់ថាជាហេតុផលសំខាន់បំផុតបើគ្រប់តួថាអាចឬក៏មិនអាចនឹងសូមជួយបាទអរគុណអញ្ចឹងអ្នកដឹកនាំគឺជាមនុស្សដែលគេគោរព ដែលគេផ្ដល់តម្លៃនឹងគេដើរតាអញ្ចឹងហើយបានជាបើគ្រូគាត់ជាមនុស្សល្អពាក្យថាមនុស្សល្អគឺមនុស្សដែលគេទទួលស្គាល់ពីតម្លៃពីព្រោះគាត់មានគុណធម៌មានចរិតលក្ខណៈល្អបរិសុទ្ធទៀងត្រង់ជួយយើងអាសានឹងការពារបាទអញ្ចឹងគេចង់រស់នៅជាមួយ ที่จ้องดาตามก่อนบ่าอันนั้นคือตรงเวลาอ๋อរបស់ครูហើយសមត្ថភាពមានគាត់មានលទ្ធភាពមានសក្តានុពលនៅក្នុងការត្រត្រង់នៅក្នុងការជួយជ្រោមជ្រែងនិងការការពារអានឹងគឺជាអ្វីដែលមនុស្សទាំងអស់គឺគេចង់បានពីព្រោះបើសិនជា យើងជាមនុស្សដែលមិនអាចការពារគេបានបាទមិនអាចជួយជ្រោមជ្រែងគេបានបាទមិនអាចផ្ដល់នៅតម្លៃឲ្យគេបានអញ្ចឹងផលប្រយោជន៍គេអញ្ចឹងគេអត់ដើរតាមអញ្ចឹងបានខ្ញុំថាបើសិនជាគ្រូអាចធ្វើរឿងនឹងបានអានេះយើងនិយាយថាទូទៅយើងថាព្រោះមនុស្សគ្រប់រូបនៅមានដំណាក់កាលរបស់វាអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងនិយាយថាគ្រូត្រូវតែធ្វើឲ្យបានប៉ុន្តែបើមិនធ្វើមិនតាន់បាន យើងផឹងទៀតប៉ុន្តែឲ្យតែធ្វើបាទគឺមានន័យថាយើងនឹងខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំហើយពីព្រោះអ្នកដឹកនាំគឺមានអ្នកដើរតាមបើសិនជាអត់មានអ្នកដើរតាមអត់មានអ្នកចូលរួមអានឹងយើងគ្មានអីទៅនាំទេបាទគ្មានអីនាំគេទេពីព្រោះគេមិនទៅជាមួយនោះបើអញ្ចឹងបើគេមិនទៅជាមួយគ្មានអីទៅខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំបានទេអញ្ចឹងអ្នកដឹកនាំមិនមែនសុទ្ធតែគេហៅថាបោះដល់ ប្រកបវិជាគេឬក៏ឲ្យគេធ្វើតាមឯងគឺរវិធីបង្កើតនៅភាពល្អត្រឹមត្រូវហើយនឹងមានសមត្ថភាពការពារជ្រុំជ្រែងនឹងផ្ដល់ប្រយោជន៍នឹងអានឹងបានមានមនុស្សទៅជាសុំយកជាគំរូសុំរស់នៅជាមួយសុំរួមរស់នឹងសុំដើរតាមកន្លែងហ្នឹងដែរខ្ញុំថានោះយើងនឹងក្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំអ្នកដឹកនាំពិតប្រាកដគឺជាមនុស្សគ្រប់គ្នាឯងបាទ
អរអរគុណច្រើនចំពោះលោកបណ្ឌិតខ្ញុំគិតថានេះគឺជាអ្វីមួយដែលយើងចង់លើថាឲ្យតែលោកគ្រូអ្នកគ្រូធ្វើបានថាធ្វើជាមនុស្សល្អហើយបូកនឹងមានសមត្ថភាពពិតប្រាកដគឺពិតជានឹងអាចខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំពិតជានឹងអាចមានមនុស្សដើរតាមឬក៏ធ្វើតាមឬក៏សហការឬក៏រួមជាមួយឥឡូវនេះខ្ញុំសូមឆ្លងទៅលោកបណ្ឌិតសំសេចក្តីពេញម្ដងលោកបណ្ឌិតឆ្លើយខ្លីដែរថាសំ ពាក្យដែលខ្លីហ្មងថាបើគ្រូនឹងគឺជាមនុស្សល្អហើយមានសមត្ថភាពតើពួកគាត់អាចខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំដែរទេហេតុផលអីសំខាន់ក្នុងការគ្រប់គ្រងនឹងចម្លើយរបស់លោកបណ្ឌិតសុំជឿនរយភាគរយហើយនៅពេលដែលគាត់មានសមត្ថភាពគាត់គឺជាមនុស្សល្អហើយចង់មិនចង់គាត់អាចខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំក្នុងកម្រិតណាមួយអ្វីដែលខ្ញុំសង្កេតឃើញគ្រូភាគច្រើនគឺគាត់ដឹកនាំក្នុងផ្លូវបញ្ញា ផ្ដល់នៅគុណិតល្អល្អសម្រាប់ឲ្យគេយកទៅប្រើប្រាស់ហើយជោគជ័យនឹងចំណុចនឹងច្រើនជាងគ្រូភាគច្រើនមិនសូវមានអំណាចដោយប្រការណាមួយលើកលែងតែក្នុងថ្នាក់ដែលគាត់អាចដាក់ពិន្ទុគាត់អាចកំណត់វិន័យមួយចំនួននៅក្នុងថ្នាក់បានប៉ុន្តែគ្រូជាអ្នកដឹកនាំនេះគឺគាត់ដឹកនាំផ្នែកសតិអារម្មណ៍ផ្នែកបញ្ញា បើសិនជាត្រឡប់ទៅវិញបើសិនជាមើលទៅលើគ្រូភាគច្រើនគឺគាត់មិនសូវមានភាពក្លាហានប្រមាណទេនៅក្នុងការអាកັບគ្រូគឺជាអ្នកនាំសិស្សឲ្យគិតនាំសិស្សឲ្យបង្កើតទៅគំនិតបង្កើតនៅបញ្ញាអញ្ចឹងគឺថាគ្រូដែលពូកែគឺគ្រូដែលពូកែយកការងារច្រើនការងារល្អៗយកមកឲ្យសិស្សគិតហើយរួមគ្នាជាមួយសិស្សគិតចេញទៅជាអ្វីមួយ chứng nông biết sách mới chúng luôn và chăm mật nhóm màu tí tí nhóm ọt miên ấy đã trở bùng riêng thì vậy là nhóm màu ní cứ nhóm màu bà búa nè cực cực chú mùi nhóm cực đời an ai cái xa ní cực đời dương miên ai cái xa ní dù ai cái xa ní dù tự cực dù tự chả ra tạo ọc ní vì phía chết nê tư đập bây ca nà cực chết vì phía xa nê tư bàn chìa chụp lẹ mấy bàn đưa chìa bằng nhà chẳng hãy cả na dân dạy bị cứu quật cứ chỉ bao nhiêu vòn này bao nhiêu vòn cứ chỉ chôn đai miền chấm này đang phung phúc chư cha nông sản cúm score bao nhiêu sản cúm hay của bố miền bắc sài chư cứu nước nông bát tê mà chấm luôn để cho nước nông bát tê sang của bố quật ra bị cứu cứ chỉ một lúc đại cái càng inspire nó cứ thừa cái nó phục tranh nó cũng là same đồng bây kia nó miên cũng lặng cả nà dương chết nâng mến bà nay dương ọt bị triệp đòi lạc là inspiring ọt bụt hộp ọt bư sầm bó ọt bư các ba ở trong của bà thì chân cụ thở thở miên là tập hiếp nông ca inspire đòi nơi cùng nịt lọ lọ tam bạc vừa ở kia nó trong chết trong nâng trong tam hay ọt chúc ọt chô tại mà đó bà này cứ chia chùm nội mùi chân đòi khlấy khi ông thật tuôn vô mà rồi biết rồi thật cứ chia nẹ đặc nóm khi ông bà biết thật đặc nóm khi ông bà biết nẹ đặc nóm chỉ nẹ đặc nóm này sẽ ở rõm này bánh nhá hay cứ chỉ nẹ đặc chư chá kế bà rõm bị kế khai kế ọt chết khai kế ọt bụ cài đồ dưỡng đưa mùi của chìm dường nông hai chìa con sẵn mặt ở bà quay bà cụ với bà cụ បាទអរគុណច្រើនចំពោះលោកបណ្ឌិតសំសេចក្តីដែលគាំទ្រដែរថាឲ្យតែលោកគ្រូអ្នកគ្រូរបស់យើងគឺជាមនុស្សល្អហើយបូកនឹងមានសមត្ថភាពទៀតគឺពិតជាអាចខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំមកដោយពេលរួយហើយក្នុងនេះខ្ញុំគិតថាលោកបណ្ឌិតក៏បានចែករំលែកពីពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងថាគ្រូគឺសំខាន់ជាងគេគឺនាំគេគិតឬក៏នាំឈានទៅដល់ការបង្កើតនៅអ្វីៗទៀតផងចុះចំពោះអៃដមមក តៃឡូរិនវិញអៃដមខ្ញុំគិតថាសកលវិទ្យាល័យវេស្ទឺនសាលារៀនវេស្ទឺនបានពង្រីកវិសាលភាពធំធេងខ្លាំងហើយមកដល់ថ្ងៃនេះបែរជាអ្វីដែលខ្វះគឺមិនខ្វះទេគ្រូធម្មតាប៉ុន្តែខ្វះអ្នកដឹកនាំដើម្បីទៅបង្កើតសាខាឬក៏នៅទូទាំងប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានេះប៉ុន្តែក្នុងបទពិសោធន៍ទាំង ពីមូលដ្ឋានតាំងពីបឋមរហូតដល់សកលវិទ្យាល័យក៏ដូចជាការងារអាជីវកម្មផ្សេងៗជាច្រើនទៀតបើអៃដមនិយាយភាសាខ្លីថាបើសិនជាគ្រូគឺជាមនុស្សល្អហើយមានសមត្ថភាពតើពួកគាត់អាចខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំឬក៏ជាអ្នកដឹកនាំដែលអៃដមប្រាថ្នាដែរឬទេសូមអញ្ជើញអៃដមបាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមលំអិតពីចំណុចនេះផ្នែកជ្រើសរើសបន្តិច
Vô tìm mối dương đoàn này dễ thác cứu cái chim nụ lọ. Ta cứu chim nụ lọ nó lọ bà phết nà. Còn mê rụm sầm bạch lọ, còn sát, còn chia đà rá, còn chia ấy. Chẳng khăn ông nây để dương thác cứu chim nụ lọ nó dương mình cho lứa rụm sầm bạch tê. Ta chim nụ lọ khăn ông đã khăn ác khả thác chắc ra giá sầm bạch. Vì vô mà nụ dương về miến sầm bạch bầy. Miền rụp sầm bát, chạc ra giá sầm bát, hơi nắng trọp sầm bát. Hơi nhóm ai bà thay em sầm bát mùi chết cứ sầm bát sọc một phép. Nên dường miền sầm bát đó là bốn đó. Bởi dường ở miền bốn nâng thế. Dường như dưới thà chỉ tư tới dường ai miền sầm bát đó là bốn. Khân ông này dường này dưới thà cử chìm nổ lõ nó cứ lõ hướng chạc ra giá sầm bát. Ta chạc ra giá sầm bát còn lõ nó lõ có thể nào. Đặc biệt cũng nọt thà con chưa. Chưa cừu lọ sân đó. Chạy ra xâm bắt dương nâng mơ khơi tha quát miên lẹ cả nạ xâm bắt lọ và quát nóng nhà mạch lạc. Ủa? Đâm bây cái hai quát thật cừu bán cứ quát chìm mà lúc cũng ru muối nơi không xâm cố mạch. Bà quát chìm mà lúc cũng ru muối nơi không xâm cố mạch. Bạn này thả mạch. Bạn này thả quát chả giả sầm bát bỏ quát từ ẩt xó ẩt miền sấy để dương ách rì cún quát bà này. Mình chứ ta quát thở miền sấy tiết bằng thay bì lỡ nâng nâng khăn ông kết ca để chỉ cừu nâng bây thua cho cừu bà chứ cừu lọ bà nâng nâng bây thua cho cừu lọ bà nhưng miền trong lực mới giao tha chỉ trong lực bị xét bọc rú gọi là self control cứ quạt ai cướp cơm khuôn quạt bàn tôi không nông cả lại thì sẵn để quạt màu biểu tiết cho luôn vốn quạt khăn côn hay cho luôn là nà nà nấy bắt đầu không thắt quạt thở ra rụng ngọt rõm thử mệnh ở chất ngọt làm bấy bằng cái anh phía bây giờ nó không nạc riêng chẳng quạt miên chụm niên mà quạt mũi chụp bán tha hướng cục cồn khuôn quạt nó được cục cồn bàn nó quạt chứ mà nó là o mũi khăn ông nấy chứ cừu là o và tôi mà tiếc ta quạt thời miên tiệt quạt thời miên chạy ta good communication tầm nét tầm nông là o phần và sóc khăn ông cá chạy tưởng quạt thời miên enthusiasm cứ phía bình rìa rẽ chạc nơi khăn ông nạ riêng nâng mình nê thề bà tòa mà tiết quạt tầng miên lẽ nà xâm bát bà quạt mùi tiết nâng hay protagonism bà này thác quạt chia nẹ xâm đánh mùi tỏa chá nơi khăn ông nạ riêng nâng quạt chì tụ ách cứ khăn ông nạ nâng quạt chì tụ ách quạt xâm đánh bàn là o và xá nâng đâm bấy đặc nòm sơ đâm bấy đặc nòm bánh nhờ bàn mùi cỏm nâng ở sự đạp quạt, ở nơi sinh nghiêm làm bấy kệ bây giờ ở vấy đề quạt để dễ bàn chỗ tư là ồ ấy, làm bấy bằng cách ở miền bạc giá các mùi là ồ xâm rạp tê trong này đăng lên trong này thơ từ đó sớm nâng quạt từ miền trong niên quạt bị xe nâng niên bị xe bỏ quạt nâng cứ thở mấy bằng cách bà giá cả mùi ó đâm bây ở sớ nâng sẽ đạp gọt phù tà kà nà dì chờn bếc con sơ thốn con sơ trốn nè khá sáng nè khá đếc nông lưu tóc có chì bánh hà mùi đá kê mình ai oi bục lực lạc nạ và gọt thay chì cừu lọ đê kà nà kà nây chân chân còn miên chùm niên còn miên côn xâm bát gọt còn miên lạc kà nạ xâm bát bà gọt lọ đó đâm bây đặc nòm chỉ bị xét nơi thân áp nòm sắp sai đã chia bánh ở văn ra hỏi lục lẽ nãy xâm bát bác quát và to tiết mình chờn đôi chia
Bắt ai đó nhóm trong sông cắt bà xa hình tích đòi xa tại dương nơi miền xùm nô tí bùn đài nâng nì dây phí lạ khả nạ xâm bắt ư có chùm nói bì xe đại thà kru là o hay nâng xùm nô tí pram dương nâng nì dây tạ tuông tình nâng rương ở kru miền xâm bắt hiệp. À lời ní thần đại chia chong oi ban chia quick answer được coi chia chùm lời đại là hát lượt okay. Bùi thà bà sân chia kru nâng cư chìm nô là o hay miền xâm bắt hiệp ta bộ gọt ai khai tư chia nạ đặc nôm đài rửa tê hẹt ấy đại chia hẹt xâm khăn để ai đom kết thả ai được mình ai nhận xong clay môn sân ok nhóm xong chào dạng clay nơi xong nô ní thả mình bà gọt chia tăng ốc clay chia mê đặng ngò mê chẳng dì xong nô nó xong gọt lưu mê đặng ngò mê xong gọt lưu nẹ đặng ngò mê mê nế mê đặng ngò bà dưng cái lê mơ tâm mê đặng ngò chung mình bị phục lốt dương nâng khơi tha mê đặc nôm mùi chùm nốn mình mến chênh mà bị bậc phúc cừu đề là cừu gót chưa mà nụ lọ hay miên lạc nà xâm mặt lọ gót miên xâm mặt tập hiếp bất à xâm mặt tập hiếp gót nó mình bậc gót chưa để thư mê đặc nôm đó lọ bàn đề vì phúc xâm mặt tập hiếp bỏ gót cừu kìa ra miên ai cái tế bỏ gót ai cái thế bảo quát giống ấy, ai thế bảo quát quát cứu bị hiện mặt tay, ai cái thế bảo quát cứu bị hiện mắt nung, ai cái thế bảo quát cứu bị hiện robot chiến nung, ai cái thế bảo quát cứu bị hiện xét cách, ai cái thế bảo quát cứu bị hiện test cho, chứng, ai cái thế bảo quát nung, đấy, mình chụp rối như quát khai từ chiêm mê được nom đã lo mà mà đi, chẳng đâm bây giờ khai từ chiêm mê được nom đã lo quan thời miến chạy ra sầm bát lõn bọc cứ rú cứ cướp còn vẫn nơi khóa riêng sầm mặt tập hiệp mặt hiệp giang mách mặt hiệp đam mê thua gì mê được nhóm tên mùi muối mẹn chen tờ mặt tê bát tích cài là mặt tê bát tích và nhà viên bay và nâng ai từ được nhóm và tên mùi bàn lõ thế dương thật đăng thang cả nát cái được nhóm và tê cái chọn mặt ấy thì trong ba bờ tây nó ạ thì gọi chuyên luyện miễn sẽ cái khăng dẫn thần miễn chủng nến sẽ cái mũi cho chạm bạch còn thở ba kiệt cái thở ca sốc đông romani phep sốc san rồi bao nhiêu chun nữa san thì phep nữa không bờ tây bởi quan miễn là chủng nến sẽ cái quan miễn là chủng nến phải nén rồi gọi đang thở thở mạnh ở bờ tây miễn sốc san thì phep anh ấy có gì phải nhà này chẳng ai chấm lấy nít nhóm xong bệnh chạy dạng khlây bà nít sánh thả mình bật gót chìa cử ai khlây thì chìa mê đặng nôm lọ lọ mình đi bạch ọc con chàng nhóm kết thà chấm lấy nít có chìa ca bì cha đà nà được có chìa kết tị xâm rạp dô bò bì cha đà nà bàn đáy mê nê thà cử gót chìa mù lọ hơi cử cứ chìa mù miền xâm mặt tập hiệp có nói có mình bật gót thà khlây tư chìa mê đặc nôm thông thông được có mê đặc nôm độc đập bật tế chìa tế bản đài đòi xa tại bà nhà hà tệ tù nâng lõ mình sau chìa bà nhà tế tại tệ tù nâng chùm nến đòi xa tại cử nê mùi nê mùi miền chùm nến được có xâm mặt tập hiệp tất tạm ai kết tế được có tất tạm riêng riêng luôn cái lấy nít chùm kết thà chìa rương mùi đài ai thà có ai miền ca đi bết được có ca bị phía xa bần to bần thèm đài bần thay đòi xa thay ní dương đau tay tờ lờ rừng cử phương mạch đầm bởi còn ai khai tư chư mà nụ lọ bút hơi nâng ai khai tư chư mà nụ đè miền xa mặt tập hiệp bút chân khuyên ổ cun chung bố ca chô rùm nê ca bắt đò nờ tạo hay có được có chấm lời đò miền ca bị cha đà nà đò xì chung rừng mùi ní à lấy nít chung xong bắt đò tờ ai đòm tay mà đòn đè bàn bị chia bằng hai nhìn bánh cha đà nuôi cho hới đại thà tệ tuôn nâng cử cư chư mà nụ lọ hơi lọ giảng bệnh chân khổng nít châm chân bằng chạy nâu xùm nua bằng thai bằng tích đại tha bế đại dương này dễ bịa tha cừu lọ tao dương vô ở vấy một xùm an được có vô cả vấy một bằng chạy tha con nâng chìa cừu lọ miền ấy đại bằng chạy hồi bà tọa máu tha thua mách đam mây ai cừu lọ nâng ai cả lạc bán hồi bà sân chìa ai đòm ai tha chìa nẹ đại bằng cao ở miền kẻ hào cô ca bà can chọp bay công nâng bay cù
cho không niêm chưa kêu là ta bay cua cua thở ấy hay nặng bay công công thở ấy chân trong sông chập đam chân pi tập bông sông ai đom ai thay chay tập bông thả pe đại dương này dây bịa ta kêu là bản mùi mặt nó nghe ta miệt ấy đại bệnh trẻ hay ở mấy mấy nhầm cơ thể đom bàn bằng hành chỉ cho đàn để hái thả kêu là muối cứ phep chưa cùng ru này là chó còn miền sa mạc tập phep lúc cùng khuôn ánh xe control còn mình lại cả đạp xe cư miền tầm đạc tầm nông lõ còn ai ta chỉ tù ai được không thật hay là còn miền chùm đen bí xe không cả thua ở xe tròn liền ta miền ở vây xe tròn bằng thay tế đã chạy tuôn được bằng chạy thà cụ lõ bởi mặt nâng miền ấy đã bằng chạy bằng thay tế xong chơi ai đó bà xong chùm liếp thà vì chưa chỉ vẹn chỉ cụ mặt mẹn chỉ riêng nghị sử tế cụ chỉ tên thì như thà cơ rú cất bà giác á nở vấy được cất đi dây cất bà giác mến tên nở vấy được cất đi dây của khả năng đi dây tập biết nế chỉ hẳn thà ả cha ta thay hay dù ả cha ta thá nó ở đây chỉ ở tuổi giờ cất bà giác cái tiết cất bà giác nở vấy được cất phương từng vừa bỏ cất và thừa tới ai biết miền trại bồn sấy từ lửa sấy hay riêng để phải giặt mới tiếp qua thử đăng thá còn nâng chiều vây một lần dưới một lần thừa còn nâng chiều vây ấy không thà nát qua chiều kêu nữa thử vô tha mà mẹ là kêu nữa không thà nát đấy từ khéo có cái hai qua kêu đây ô tao nghe được kêu chúng biết xưa lục cừu chẳng nơi cướp đi con lai đang ở bao quát nơi hạ chỉ vật ở bao quát nơi ấy cái chân là phía bao quát con cứ chỉ cừu cứ chia mà nút cùng ru chẳng quát thời tập phong bây giờ thời tập phong bây giờ chân địch roan ca đọt anh ham chân chỗ bao quát rồi từng vừa đại chỉ là cái nào ai cái chân nó bỏ qua nữa có thể bị giảm hết ấy bạn thật giảm có cái hai quả cũ có cái hai quả cùng ru đã hỏi sẽ cho quạt từ và bên ông bơ ở bài gì mốc ở bài gì mốc bị đảo khi như vậy xảy ra bài một nắng chúng ta mình chuột bấy chút môi nâng sấy chút môi nâng sra chút môi nâng là bái nhầm bơ bì lìa phần khăn đông nít nhầm xong bật thèm mà mặt tiết hoặc là bốn nâng của chút ở ngay bên miền chút sấy chút sra chút cái chán nâng cứ chôl khăn đông và phết khu đường nhiên miền là phiên miền sấy cũng sắp bài bàn tử của tên bán nhầm là bái bì lìa chân chẳng như thả bay công mình nó không nó ngắn nhỉ cứ hướng thả bay một này ấy nè cứ mình trời miền sài nhi đấy và biển sài và mắt chẳng sầm nào được sài nhi mình sầm nào lơ và buồn thả cái gì ở trong đây và chung tích bóng và chung mà chẳng chuột bay chuột buôn tang phần mà nó cứ ta cái hàm đại khả đại cử ở trời miền này thấy dương có đăng đại tha miền sụp hiệt sắt kia thọt và như tha bụt cử cũng trạp chụp bạp cử chẳng dở dương phía sắt nó mách mạng trái hình chăng và này thì cử nó gọt miền bất thập bất ác rạ từ lối lạ lên bay lối lạ phát ra lối lạ ấy giống mấy cái này thấy nhà này và cái tiệm nó lắm thập bất cứ mọi trạm bập cứ cho bao giờ cứ cầm cứ mình sợ lo chẳng có mà nó nhà này và cái tiệm nó quạt thằng cứ men bắn được quạt ăn át chi viên à bảy công bảy bốn công mà đi chẳng còn tay từ lối vừa ông tôi ở bài một tầng lại nữa đã chìm mình phọt chẳng gọi mình bắt cá trước đây nhưng lại hãy gọi tham ấy chứ
và tha lòng này bà phê làm mình nút mình đã ít xoan rồi đi nè tại anh ta miến chúng nói thoát khát chẳng lại mình nút bên cái tháng nó cái tháng mình nút cái ạ tha cử cái ạ tha cùng rú nữ tế cái tha mình nút mình nút xa máy mình nút thoát mà đá rồi bên bà dân tăng luôn chứ cử ấy dân cú ta bà dắt ở bì rưỡng cái sách tăng bì như này để con bà dắt cử quát miên ấy bà quát đây chỉ bị xe thì tiết dân chắc tục thật quát chùm nụ lõ nó quát miên ấy là bị xe chứ nào tiết nó cứ tìm mỗi quát miên chăn tẹo quát mô bốt đá môn bê chặt dấu ở chiếc chữ cử nó đôi bà xong môn bê chỗ sẽ khá bóp chấm từ lẽ bóng ói đâm bay chỗ khuôn từ bầm ra sạch sạch hay cử có thể dàng này môn chỗ khuôn từ chiếc chữ cử có từ lẽ bóng ói âm bơ bay một tầng tập màn ở hướng cua đó cua chở nó để thoát thầy thuốc cua chở nó dựng rộm bói để thoát thầy thuốc phần hướng cống cư cống tầm này được rừng bay một tầng màn này cứ còn người chăn chạm mua mút nông cá tê dùng nến đợi sao còn ở thời lẽ chừng này đi dùng lọt như vậy đó bị đấm cứ mà chừng muốn còn lẽ chừng này cứ còn lại đấy lại sao nó chạy chiếc làm sập cứ chẳng còn lẽ tục bạch mà bạch tục sinh nhập tục cắm luôn sao ăn o chúng quạt sạp nè phụ có vấn đề quạt miên rừng lo lo bỏ quạt chở nè được chứ quạt thật thở miên xa mập hiếp được khả năng ca tê chùm lại đăng nâng quạt mình trở rơ an chùm bố cô nẹ miên cô nẹ cỏ đi nè quạt trở miên tầm lá hiếp khả năng ca sắp xa chỉ vì sao thở miên hiếp dút thì thoa môi chạy đẹp không cả đòi phân tục không cả về đồng lại sao cho thật mẹ chết là ai phân tục mấy đồ ba con anh không mời anh ai ai lên lõ con kê ai lên ở cọng thì chẳng tầng ơn ấy chứ con xâm bạch không thấy nhắc đại cử miền đại dương thạc cử chi mô ọ nguyên tí mũi để dương thạc quạt cư chìa nổ lõ và này thạc quạt ai cặp đạch ba nữ ông phơ bày mốc chăng phần màn ta bà quạt chìa nổ lõ chìa nổ cùng ru chăng hời ta dương cua kích cú ai phá vào giói thạc quạt với nhà mạch dương thở từ kết tha con chim nút miên côn sầm rạp sầm cung chẳng hết ban chưa kế ban một cái tị vi mũi thở tị vi rộng lấp côn kêu khi mà đai khơi miên tị vi rộng côn lý rộng côn ໃສ່ໃສ່ໃສ່ທີ່ອາຊີບໃສ່ໃສ່ຂອງການບັນດາເສວາສາທາລະນະເດປະນະຄືມີຕິວີຂອງຄູຄູຊິມນຸດອາຈານຫນ່ວຍຫາຍກໍມັນແຕ່ເລື່ອງໄດ້ເຈິງກູແຕ່ຖືຊິບັນຕໍ່ຕິດນຸດຢູ່ມາຂ້ອຍຂ້ອຍກຶດຖ້າກູແຕ່ນ້ອມຄະນີ້ລຸບຊາວອ້າຍບັດໃນປຽກຖ້າ cứu bốn lõ mình thấy thả mấy mình này bằng chắc nóng nóng thả à chiếc chứ cứu chi vết chứ cứu cứu bốn lõ hóa ngay đây xa chùm nốn mình cực con nạp chài chẳng biết thả cứu bốn lõ ní cua tài thơ mấy liệt giả thả vã và đồ chưa đập nang xuống ở bốn chùi chùm rung
thương mạch ở lúc bằng bạch biến chào phòng đòi kết cú ở bàn cấp búa vì chi việc phép bọc cừu bọc cừu cứ chưa cùng rưu mới đòi lo rưu cháu bà sống ở con sống bình chọc cầm đi sân bạch.